Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Mora dujja bái boin ókkol, acá gorí onora gom asó. Alhamdulillah, onora dorbar Allah more yó bála raikké. Tó bóut lamba thaim foijjonto attú video bana no zar, onora muntú aijja ar uggwá video loi asé házir óiyi. Video mazé asé onorar loi aró kessú discuss goríyum, ze ekkán mamala ehón añárar koumor ekkán fitna ehón soler dec yíanor mazé. Tó yíanor babote onorar loi kessú discuss goijjum buli acá ummid loi asé onorar muntú házir óiyi. Tó acá gorí onora yó asé video ware no thani ar cúruttu loi ahéri foijjonto onora sai zaiba buli. Tó foila cúrur mazé añí eçé asé honó decór nam ó no loiyum ar honó koumor nam ó no loiyum. Kiyólla onora tó beggúne hoi faro ehón añárar koumor fitna soler de yían hon decór mazé, onora beggúne hoi faro, fura duniyaiye hoi fare. Yíanolla buli yára añí honó decór nam de ar honó koumor nam no loiyum. Kiyólla buk uggwár muúntu zodi gal lari háñcile buigge no buzé de surot ore buiggare gal diye buli thari. Yían zodi eçé zodi ehón zodi añí dec yíanor nam edde añárar koumor nam loidde óite gile hámaka koum ibáye buzíbo de ki añára hítarar opposite hotá hoóir buli mone goríbo. Yíanolla buli de asé añí eçé honó decór nam edde honó koumor nam loiyum, just onorattú buzá foribó de ki añí hon decór babote hoóidde hotá yían. Tó sobse age añí onorar hotá hoitó saiyum de, zekkán ehón fitna añárar koumor uore soler dec yíanor mazé, fitna yían boni aiccé de hontún? Kiyólla buli asé yían koum mazé endilla ói giyé de mamala. Ze koume yar age añárar koumolla buli bicí ador doya deháil, bicí abas ókkol tuillíl. Toi aijja ítarar dilor mazé kiyólla añárálla buli endilla hásorot foida ói giyé, tará kiyólla añáráre zeddúr foijjonto naforot gorér, kiyólla gorér de sisin. Yían de asé onorar clear goríbolla buli incállah kucíc goríyum. Sobse age añáráttu buzá foribó de, añára óilam de, añáráttu honó dec nái, añára óilam de uggwá dec sára koum. Añára arekkán decór mazé aiccí en hoilé, añáráttun hámaka hámaka wajib de ki, dec yíanor kaida kanun buzón sa, dec yíanor kaida kanun manon nan iín añáráttu de asé wajib. Te añára yar age Arkanor mazé zindigi goijjí en hoilé, añára Arkanor culture híbare, Arkanor rosom híbare, añára arekkán decór mazé aníyar de asé, añára rosom hoiyar, añára culture hoiyar de asé, añára sisi anore ki gorí no faijjum, falon gorí no faijjum. Mesala tor uggwá manúic zodi passport loi arekkán decóttu arekkán decór mazé zadde óite gile, airport or mazé híbare dec, zodde dec yíanor kaida kanun endilla, dec yíanor solasol endilla en hoiyar tarare airport ottu loti tarare ki de, warning de. Kintu añára hodún bulli aiccé de manúic, añáráre warning híba honikka no de. No dilé yó añára zetómma dec yíanor mazé aiccí, añáráttu fottí ekzonottú no zanilé ar ekzonottú fusár gorí de asé dec yíanor kaida kanunoré cíkon sa. Yían hámaka wajib añárálla buli. Te añára arekkán decór mazé zetómma aiccí, añára hodún mehemanor dóil. Te añára uggwá manúic ekkán górottu arekkán góror mazé zodi añára beraité giyé de óite gile, gór híyanor mazé zaiyóre zodi manúic íbaye fottín fottín góror mazé uggwá hotá mesal biçi liyaré hoijja de. Te híbaye biçi fuain loi arekkán góror mazé zaiyóre zodi gór bagi de, héçe zodi biçi liyaré hoijja de óite gile, gór bagi de hítar maincé ki hoibo? Sisan añáráttu foila cúrur mazé buzá foribó. Te añára hodún dec sára koum de koum, ar añára arekkán decór mazé aiyóre bocobac gorír en hoilé, añáráttu hámaka itarar decór kanunoré, itarar decór rosom zendilla, héndilla gorí añáráttu sola foribó. Añárar hotár mazé uggwá maincé bosón hoó de ki, ze decór hébo zun funoddi no óibo. Mane, ze decór rosom zendilla, ze decór culture zendilla, añáráttu héndilla gorí sola foribó. Yá añára héndilla no, yá añára ulda gorí félai. Te ulda gorí félai en hoilé, tarár decór mazé, tará hodún edecítto ói aró. Toi añára zodi tarár opposite ham ókkol gorí de óite gile, taráttu gom no lage endilla ham ókkol gorí de óite gile, tóile hítara añáráre naforot no goríbo né? Hítarar dec, hítarattu maton nan hámaka ki asé? Wajib asé. Tarár decóre taráttu sólibolla taráttu zimma asé. Hodún pablike sanapra gorí aró uggwá gura razaré foijjonto lamai félai fare, héndilla power asé pablik ókkolottún. Te ehón tarár decór mazé taráttu abas tulibolla tarár hók. Tóile añáráttu hon hon kessú sis, ze sisin añára gorónor zoriya hítarar dilor mazé añáráttu hásorot foida ói giyói. Ar hon hon sis añáráttu hon no gorón sa, añí onorá de asé video lamba no fan, onorá shortcut or mazé onorá buzái diyum. Te acá gorí onorá video ware cúruttu loi ahéri foijjonto sai zaile incállah onorá buzí fariba. Foila sátor mazé añáráttu no gorá foribó de yían óilde ki, añára bicéc maincé añára ki gorí en hoilé, añára ekkán zagar mazé becbák añárar manúic zoma ói táki, ekkán zagar mazé táki, héçe bútore añára ki fini, Bormar longi fini, Bormar rambas hoó, gibini hoó, aiña baiña dhoilla bodhoilla longi fini ar ikká de ikká berai. Íba óilde añárar decór culture, añárar decór rosom. Te añáráttu foila sátor mazé híyan bondo gorí fela foribó. Ar faille Yurusuf Mamulla hoódde centarin belkul no fina foribó. Sisi inor zoriya do itará añáráre ótfa. Dui lombor mazé fan háiyaró ikká de ikká ledher fedher gorí félai diya. Ar fan háiyaré dat hodúnoré giya gorí félai diya, híba no gorá. Ar fan há forer, onora please maf diyo. Yar age óigiyoi de, in óigiyoi, mani ekkán golti óigiyoi de yián muúmikká zaiyaré ar no fan. Buijjó né? Honó beci manúic beggíne honó goré de no yián. Duwá uggwá maincé gorónor zoriya fura koumor ekkán bodnam ai zagói. Buijjó né? Maincé duniya yiánor mazé tui házaro bálai goilleyó, kintu tuáñr ekkán cóñçottu cóñço hosúri faiyé hoilé tuáñr hosúri yián loi gúrai aní aró de asé tuáñre ki gorí félaibo de, hosúrir mazé félai de félaibo de. Hétolla bóli kessú gura gura cóñço cóñço ham ókkolóttun añárattú basi tákon sa. Ek lombor mazé Bormar hoor hoóde hín finí ar ikká dikká no bara foribó. Dui lombor mazé fan háiyaré leçe feçe no gorá foribó. Fan há forer, honó pablik zagar mazé fan há forer hoilé onora please meherbani gorí onora maf diyo, maf diyaré fan háiyo. Ekkán. Tin lombor mazé aró, eçé hodún añárar hodún yar bútore yiántu 2 bosór, 3 bosór bútore hodún gura gura fuain aiccé. Toi ar kessú TikTokor mazé dila dahá za de ar kessú furan manúic ó asé, zin añára tarár e decór báca loi añára content ókkol banai. E decór báca loi ar e decór hotá loi de asé añára video ókkol banai. Tuñí video in hálla banó de? Tuñí zin TikTokor mazé, héndilla Facebookor mazé zin e decór báca loi content zin banor, tuñí hín ki e decór koumolla banó de, náki tuáñr koumolla banó de? Tuñí content banó de hínottú zodi tuáñr koume faida fadde óite gile tuñí tuáñr báca loi ar content ókkol banó. Tuñí de e decótta no. Tuñí de añí de e decótta no. Añárattú kalla e decór báca loi ar content bana forer? Añárattú e decór báca loi ar kalla añárattú video ókkol bana forer? Ekkán ham goríbar agottú añárattú beggúnottú báfon sa, añí gorídde hammán. Ze uggwá content añí banai, ze uggwá video añí banair, video ibáttu añár koume faida hásil gorí faribó né, náki añár koumolla luksan aibó, náki añár koumolla zullum aibó? Sissán age meherbani gorí ekbar no, 10 bar no, 100 bar báfi saiba onora. Eçé beci hon hodún gura gura fuain zin aiccé iniya. E diyan tinnan hotá in no zaniya. Eçé Arkanor mazé hodún manúic asé duwa, diyan tinnan Mok hotá zanile, diyan tinnan Borma hotá zanile, eçé na segar de military tabbe goijjil de, iya yo fuain in eçé héndilla goitte aiccé banaiye. E gura gura fuain hodún aiyóre diyan tinnan hotá cíkke bottor, hín loi ar ítara video bana. Howan zano de decór báca, howan zano de. Tottú e decór báca loi ar content bana forer de. Decánor mazé tui ekzon aiccós de niki, hotá mure tui ekzone buzós en mone goijjós ni? Tottún ar agor agor furan manúic aiccé de, endilla ítara de e decór báca loi ar content no bana. Te sissán no añárattú bondo goron sa. Meherbani gorí onora faille e decór báca loi ar onora belkul content no banaiba. Tin lombor bái, yiántu zai baade onora ar garir bútore boiyaré onora content no banaiba. Kiyólla? Koume ine hoi fare de ki, añárar decór mazé añára gari gura solai no fari, añárar decór mazé añárattú hono gari gura nai. Te añára zodi garir bútore boiyaré añára endilla video ókkol, content ókkol banai de óite gile, ítara mone gore de ki, añára ítarar decór mazé aiyóre cók gorir, gari kinni, motor kinni, garir mazé boiyaré content ókkol banair, e ítara hoó de sówa nizottú dec nai, ar ekzonor decór mazé aiyóre hoó de hondilla cók gorir. En hoiyóre ítarattú uggwá hásorot, uggwá jealous foida ói zagói. Ar mor báiyain zin dec yiánor baáre zin Europe countryr mazé asó, onoré meherbani gorí faille yiántu lolo sa ekkána gorí please, onora de asé nizor koumor faidalla bóli, onora baár decór mazé tákile onora yó meherbani gorí faille garir bútore onora content no banaiyo na, lolo sa hoódde. Onor koume zodi, tuáñttú zodi tuáñr koume cánti faibolla tuñí ummid goródde óite gile, tuáñr koum bála tákibolla ummid goródde óite gile, meherbani gorí sissán ekká lolo sa yiántu hodin onora bondo gorí do. Onora garir bútore onora meherbani gorí content no banaiyo. Sissánor zoriya edún zulum aiyédde añárar koum ibár uore. Yar baade añár kada sis óilde, añára maincólla hotá hoi no zani. Añára itarálla gañrai gorí. E decótta koum ín loiyaré añára gañrai gorí. Añára gañrai kile gorí de? Añárattú ki asé de? Añára ki e decótta? Añárattú passport asé de? Añárattú ki asé de? Añára kiliyar itarálla yar añára de asé, mukabala goríbolla sai de. Kissú kissú báiyain asé endilla, hotá hoi no zana de. Giyar mazé Indiyar APJ Abdul Kalam mori giyé, Allah jonnate nosib gorouk, íbar hodún bicí dialogue asé. Íbar dialogue or bútottu ekkán onora dialogue hoi, íba ekkán hoiyé de hotá, íba ye hoódde, uggúa maincóttun zehón uggúa báca cíka foré hoilé 2 bosóror bútore manúic íbattú báca hoóde ki ói zagói, cíkka ói zagói. Zehón decór báca, zehón decór báca zodi uggúa maincé cíkibálla saádde óite gile 2 bosóror bútore manúic íbattú ki ói zagói bóle, báca híba cíkka ói zagói. Lekin ekkán problem óilde yían óiye de, 2 bosóror bútore báca yían cíki baade, hé decór báca híba cíki baade, hon zagar mazé, hon októr mazé, haré hotókkunor mazé hotágan hoó foribó hoódde, sis yían cíkar mazé uggúa maincóttu fura zindigi foijjonto fura zagói. Yá yá tolla hoódde añárar maincé hon októr mazé, hon thaimor mazé, haré hotókkunor mazé ki hotágan hoó foribó de añára yían no zani. Añára faille añára gañrai gorí de. Sisinor zoriya de asé añáráre de asé ki buli hoó ítara, biyadob anari buli hoó ar ítara estemal gorér. Yar baade añáráttun, añárár fuain cúain ókkolóre sobse age ekká de asé cíka foribó de yían óilde ki, cúkuriya gorá. Ze ziyán goríbo gorók, ze goríbo gorók, íba ze decótta óuk goi, nizor koume nizoré gorók, yáte e koume añáráre gorók. Én hoódde óite gile sobse age zendilla kada cóñçottu cóñço sis dibo dók, cúkuriya gorá gán onorá fuaindóre cíko. Añárár koumottú sis yían nái. Ar góror mazé de maa bafe de héndilla nosiyot nái de nái, honíkkottú nái. Yían óilde añárár koumor fitorot, añárár koumor hássa. Te dec inor mazé kiyólla, dec inor mazé tuñí cóñçottu cóñço ekkán ham goró, en hoilé noóile tuñí saiyó e decór fuaindóre. Tuáñra hámaká cúkuriya adai goríbo. Te eçé yar age 2020 mazé uggúa zibá de endilla uggúa fitana soillíl añárár koumoré, hé thaim ot sis yían beci ítara highlight goijjíl. Hóde ítarar koumor fuaindóre hóde honókkan dile hóde loiyaré hóde duñr de de hóde ítara cúkuriya goré de íba no zane hóde. Hé thaim ot sis yían beci highlight goijjíl ítara. Te ehón de hon highlight no goríya, no goilleyó, kintu añára tó sis yían hámaká nizor fuaindóre hámaká sis yían cíkon sa. Ze zendilla goríbo gorók, ze honókkan sis dibo dók, cóñçottu cóñço mamala, bemela hoilé uggúa mithái ók, hámaká ki goríba? Cúkuriya goríba hoiyóre fuaindóre añárattú cíkka táiyan don sa. Yar baade añárár bútore ar kissú kissú manúic asé, túra múra dec yíanor mazé, túra múra tiañ foicá dekí, foicá horí dekí. Ene bánga súra 2-3 házar tiañ di gari ekká de loiyé, 2-3 házar tiañ di motor ekká de loiyé, híte uggúa beça ói giyé. Hé, motor loi aré gem bani bani ekká fú há fú há, ekká duñri bane fúñri bane, gari loi ekká duñri bane fúñri bane. Añárattú nizottú laisens nái. Gari gán dó ar zonor namot, motor gán dó ar zonor namot. Añára ki loi aró fohórai gorí de. Añárár koumor bútore fohórai hoóde sis yían beci asé. Añára ki loi aró fohórai gorí de añára hoi no fari. Duniyar mazé de basi tákibolla, duniyar mazé de cúndor gorí zindigi goríbolla buli uggúa insánottún ekkán sisor zorurot, main yían óilde identity. Añárattú identity nái, añárattú dec nái. Tóile añárattú eccót foicá óileyó, añára eccót barik óileyó koum inottún aró, kintu añára sis yíanor mazé identity hoóde sis yíanor mazé añára ebbere niroc. Tóile añára ki loi aró ítaralla buli fohórai gorí de? Ki hon sis loi aró añára fohórai goittó sai de? Tuáñr tiañ asé, bála hotá, tuáñttú tiañ óiye Allah tuáñre diyé. Bála hotá, añára nizamor mazé zindigi guzaró na, tuáñttú hín dahá kiyólla forer? Óto, ítara ek hom mazé highlight goijjé de kurbanor mazé hodún guru, ekkán zagar mazé hóde koumi bái hodún guru kurban goijjé sóba. Sis yían highlight goijjé de ehón. Ehón sis yían highlight gorí, sis yíanottú fitana yían baári aiccé de. Agor agor furan video de ehón aní aró hítara de asé, muúntu aní aró de asé, e koumi ine ki gorér sóba, en gorér, en gorér hoiyaré ítara muúntu highlight gorí di boi táikke. Tóile añárattú dahá kiyólla forer de, yían tó añárar dec no. Uggúa maincóttun, ze honó uggúa koumottú zodi ekkán identity nái de óite gile, kuñtta kuñiror dam asé, koum híbar dam nái. Ami no goijjé, onora hotá ekkána gorí hóraf óile onora guccá bazar no óiyo. Kuñtta kuñiror dam asé, manúic híbar dam nái. Kiyólla? Identity lla. Tui noóile só, dec yíanor mazé Cina ókkole, India ókkole kuñir ókkol falera. Tui zai aró honó uggúa kuñiroré engori uggúa fattór mari só saiya. Kuñir íbar gat forok edde no forok, tuáñre híyanottu loitto no dibó, tuáñre baijja mari félaibo, yían mazé tui añár kuñiroré kiyólla fattór maijjós en hoiyé aró. Lekin tuáñre zodi honó uggúa maincé maille kiyólla, en súraibálla manúic aibó né tuáñre? No aibó. Kiyólla? Tuáñttú identity nái de hétolla, tuáñttú dec nái de hétolla, tui báca de hétolla. Ze manúicottú identity nái, hétukkun ammá kuñiror dam asé, manúic íbar dam nái. Sis yían añárattú báfa foribó. Añára tarár decór mazé aiccí, tarár decór kanunoré añárattú mana foribó. Tarár decór rosomoré añárattú mana foribó. Tará e decór mazé zendilla gorí solé, añárattú héndilla gorí sola foribó. Te meherbani gorí faille endilla endilla kessú mamala ín onora please onora meherbani gorí bondo gorí félo. Te hás gorí arekká hotá, onora eçé TikTokor mazé hodún fuain dahá za diya, koum íne TikTokor mazé live gorér en hoilé, añárar koumor fuaindóttu kiyólla gola foré de TikTokor mazé? Ítara live-or mazé guli, live-or mazé uçí ar ki hoóbolla gorí de tuáñra eçé? Boóut saiyí, boóut lot faiyí, endilla endilla fuain ar TikTokor mazé ítarar koum íne live goré de héçe guli uldha fuldha, uldha fuldha na, hotá honó bála gorí no zane, uldha fuldha hodún eçé hoiyar de asé giya gorí boi táke. TikTokor mazé live héçe sibi ar kiyólla gola foré? TikTokor mazé engori scroll goille, scrollor mazé héçe TikTokor mazé live sole de, deké no né. Te hé duror mazé baáttu sai no fare, héçe gola kiyólla foré? Ar héçe zaiyóre uldha fuldha comment kiyólla gora foré? Tará e decótta, taráttu hók asé, taráttu zimma asé, tarár decóre sólibolla. Tarár decór mazé oinno decór manúic aiyóre zodi uldha fuldha goré de dekíle tarár hók asé, taráttu abas tulibolla. Añára hon manúic? Na, añára zodi Bangladec zodi ki nala passport estemal gorí faittám, oinno decór koumor dóilla endilla passport visa estemal gorí faittám, tóile añárar uggúa dam accíl. Ehón añárattú decót dó nái. Ekkán giya card loiyaré boi táikki de card iyanor honó dam asé né? Honó sosá ekkán SIM card uddá kini no fare. Tarfore héddur faidé de yían to cúkuriya. Allaye híyan milai diyé de cúkuriya. Híyanolla bóli to hoto házar manúic húha húha gorí de híyan to no fanno niya. To sisan onoráttu buzá foribó. Tohón ói giyói de mamala. Muúmikká zaiyaró, ecób mamala iín muúmikká zaiyaró ar no fan meherbani gorí. Ke ezzone hosúri goijjé goillé fura koumor bodnam ói zagói. Te faille onorá endilla endilla kessú mamalattú onorá meherbani gorí basi tákibolla kucíc goríba. Ar bad baki toi sisiyanor mazé hono Allah bazar honikka modot goróinna nái, toi hár ottór mazé onorá Allattú dua goríba. Allah Kuran Córifor mazé hoiyé de sura Al-Baqarar 153 lombor ayator mazé Allaye uggwá ayat formaiyé de, "يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين." Allah hoódde, tuáñra sofór de nomásor maiddome tuáñra Robottú tuáñra ki soó? Modot soó. Ar ze maincé sofór goríbo, sofór goríyar fúañti Allah hámica fúañti asé en hoiyé. Tóile sisiyanor mazé añáráttu sofór gorón bazar honó honó goti nái. Añárálla eçé ar héndilla abas tulí faribó de hén honó, añárálla honó lidar nái. Tóile añáráttu sirif Allah bazar kiyó nái, onorá nomásor maiddome, sofóror maiddome, ze zendilla hoibó hoógoi. Onorá hín no báfiba. Ar bad baki e decór honó uggwá koume zodi onoráre honó ekkán zagar mazé tíyagare suwala sali gorér en hoódde óite gile, suwal ziyán gorér híyanor juab diyaré aizaiba goi de. Faille hítattú toratori gorí dure zaibolla bóli kucíc goríba, añáttu folana ham asé, añáttu zaga forer en hoiyaré aizaibolla. Tui zeto beci hotá ítalla hoiba, héto beci tuáñr golti hítara dekíbo. Suwal ziyán gorér yíanor juab diba, taré arekka da dusára suwal goríbolla bóli taré moka no diba. Ar bad baki goróinna Allah, toi sisiyanor mazé añáráttu sofór de ebong nomásor maiddome añára Allattú modot magiyum. Toi Allah mui edde onorá beggúnore ehón solodde fitana yíanottú Allah beggúnore hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.